Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Mofo e si bifosi ai. A sori COVID corona wai so langa, ma no meki a kori yu. So wante wante wan nyun corona famiri kan opo ede. A so presidenti Chandrikapersad Santokhi taki tu de wroko 1 fu maart na a di fu 33 CARICOM kondre edeman konferensi ini San Pedro, Belize. Moro srefi presidenti Santokhi e kari a heri kerbisikontren pe wi de fu hori baka gi makandra leki kondre, stinga na ala fasi fu opo a libi gi borgu. Granlanti inoso afersi ministri Bronto Somohardjo munde 28 februari na Lala Roek oso poti instaleri beleidscommissie verkiezingen 2025 fu hori baka gi onderraadverkiezingen fu gi rai ini ala den wroko fu grati pasi gi verkiezingen di e kon. 1 fu maart di psa a ben de 75 yari taki Directoraat Arbeidsinspectie e luku waki taki ala den linkisobun wet sa hori di poti fu kibri wrokoman, taki wrokobasi no wroko nanga den leki fosten basya, taki dangra, stroom, mankeri no e psa na wrokope. Ministri Reshma Kuldipsingh fu wroko afersi fersteri driko wrokoman nanga bond wrokoman orga na Directoraat Arbeidsinspectie nanga a lespeki marki disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.